Esta es una forma eficiente y dinámica de recoger la cosecha en esta finca. Aquí se ha implementado una idea brillante: utilizar motocicletas para cargar los bultos y transportarlos de manera rápida y sin mayor esfuerzo. Esta innovadora estrategia no solo acelera el proceso de recolección, sino que también optimiza el uso de recursos, demostrando cómo las herramientas adecuadas pueden marcar la diferencia en el trabajo agrícola. El uso de motocicletas permite movilizar grandes cargas con agilidad, ahorrando tiempo y reduciendo el esfuerzo físico de los trabajadores. Además, esta solución es perfecta para terrenos extensos o de difícil acceso, donde la velocidad y la maniobrabilidad son claves para una cosecha eficiente. Sin duda, esta es una muestra de cómo la creatividad y el buen uso de las herramientas pueden transformar las labores del campo, haciendo el trabajo más productivo y menos agotador. Una idea ingeniosa que está revolucionando la forma de cosechar.